a wu ri na muthipa vo sesi loko a wu tshi yi fika for the first time yi sungula na ku vona mi nga tivana fika ku sesi va tiva ni kombela ku vulavula na wena u yima iva ku byela swa kota ku sesi leswi u nga sasekisa swona u nga yimekisa swona ni twa ni ku rhandza na ku rhandza xa ku sungula lexi fanelaka u ti vutisa xona i ku i rhandza yini na a nga ku tivi kahle kahle ku va ku nga rirhandzu at the first sight ku va ku ri yini i va a lo ku tsakela wu ku navela. It's just that hi nge fiki hi fika hi ku sese u yimekini ene loko ni ku languta loko no ku kuma ni nge ku byeli ku ni le ku fantasizeni but the truth is loko ze hi fika hi ku sese na ku rhandza ni rhandza yini ni nga ku tivi. The simple fact i ku na ku navela nga ku hi ngo fika hi vula loko va ku hi na ntiyiso a hi ta fika ku sese ni navela ku tiva ku yantswa mani ni twa ni ku navela ni kombela ku tiva ku yantswa kumbe rirhandzu se ri nga developa ko kwalano a ku na rirhandzu u n'wi rhandza yini munhu u sungula na ku n'wi vona so vo sister hi va hi nga ri ku mi rhandzeni hi va hi mi navela rirhandzu ro developa that is why vanhu lava kalaka va nga se kula ka ti-relationship ta vona loko va sungula ka xigava lexaku va sungula ku tolovelana se kuma swa ku se va tolovelanini maybe va le ka relationship for 2-3 months swa ku taniya va sungula ku tolovelana va fonela ma swa ku loko ya sungula relationship mi fonelana 10 times 20 times a day katsongo swi decrease laya lexi mi fanelaka mi xi twisisa hileswaku ku va a hi leswaku rirhandzu ro hela hi la rirhandzu ro sungulaka koko kwalaya la mi sungulaka ka mi nga ha fonelani minkarhi hinkwayo la mi sungulaka ku va mi nga ha voni hi tihlo rin'we mi fa se mi sungula ku holova mi nga ha voni kahle swa ku taniya un'wana i endla swilo leswi nga swi rhandzi na lowun'wana endla swilo leswi nga swi rhandzeki that's when la rirhandzu ri sungulaka ko laya le ku sunguleni le a ko va ku navelana na last laya loko se swi sungula ku endlekisa leswiya mi va se mi sungula ku dyondzana u n'wi tiva munhu wa wena swa ku i rhandza yini a nga rhandzi yini and swa ku tala loko mi karhi mi dyondzana mi ta famba mi karhi mi vavisana la ndleleni but then loko ku ri ku hi ka nene this connection a yi ri kona hi la ku sungulaka ku buildeka rirhandzu manjeni ro buildeka hi mukhuva luwa se mi sungula ku holova mi endla yini the more mi holova is the more u swi tiva swa ku leswi nga hi holovisa tolo ni fanelanga ni swi repeat-a a nga swi rhandzi na yehe i wa swi tiva swa ku swi swa so a nga le ku swi rhandzeni loko swi ze swi fambisa sweswo kwalani ku sungula ku developa rirhandzu ro akiwa rirhandzu a ri wile nsinyeni rirhandzu a wu fika u connecta u ba switch se ri layita rirhandzu ro developa so I am here to tell you vo sisters ku rirhandzu a hi swona leswaku va mi teka va mi yisa vo spare mi ya tshama hansi mi xaveliwa ti-KFC ti-chicken licken leswiya hi va hi ku tshuneta hi ku yiva switwi but at the end of the day u languta loko se hi swi kumini leswi swi lavaka hi fambini hi ya ndlwini loko se hi vuya se hi leswaku a se na n'wi tiva swa fana and loko ku ri ku vhele a ni ri ku hundzeni u to vona hi ku ni nga ha ri na mhaka na wena because a ni ku koka hi leswi swa ma-KFC na timali na yini ku u kota ku tshunela ni ta kuma leswi ni swi lavaka so sisters loko u vona wanuna a ha ri na wena hambiloko se a yini endlwini na wena swi tivi leswaku se u fanele u sungula manjheni ku ti nyiketela ku veketela ku ti dyondzisa ku la ku n'wi tiva ku i munhu wa njhani u nga n'wi heleli mbilu because munhu yaloye swi nga endleka kuma ku i vavisekini ka ti-previous relationship i ringeta ku la ku kuma munhu loyi a nga ta n'wi twisisa ringeta ku n'wi twisisa u n'wi dyondza and then the more u n'wi komba interest ku u la ku n'wi twisisa ku i munhu wa njhani na i hetelela swi vona swa ku mara munhu loyi i hambanini na lavan'wanyana hambana na van'wanyana endla swilo ku hambana na lavan'wanyana u ta swi vona ku no since ni endla swilo ku hambana na lavan'wanyana ni kota ku veketela ni kota ku n'wi twisisa loko se mi ya la ka point ya rirhandzu laya rirhandzu ri kurisa swoleswo that is why vanhu siku leri va xadaka u twa munhu ako wa twa ku mi nga hi voni namuntlha ni mbale sudi ya ku saseka mhaka loyi a mbale roko ra ku basa hi ta hi le kule loko mi byela tinkingha leti nga hlangana na toko ze hi fika la namuntlha ti tele ngopfu kambe hikokwalaho ka tintswalo ta xikwembu na ku hi kombela xikwembu ku xi hi pfuna hi zama ku solva swi solveka ma swi vona so a mo teketana mi rhandzana namuntlha ni n'we lava ya se swilo swi famba kahle ka tirhiwa ka relationship that is why ku sungula relationship ya nyuwana is the most difficult thing ku gangisa majita ku gangisa swi easy a hi vulavuleni hi ku builda that relationship u yi builda yi va a valuable relationship a ti vuya ku dlaya
na ngo vo for sure ma swi tiva hikuva swi sungula kwalaha ku mi tsakelana and then loko se mi builda ku ta va na ku hambana ku ta va na ka mi nga voni swa ku mi nga voni ku fana ku ta va na ku olova ku ta va na ku cincana hi marito kokwalaho mi va mi ri ku dyondzaneni so mi twa swa munhu loyi i munhu wa njhani na mavulavulelo ya munhu wa so i munhu wa ku rhandza ku loko ku ri ku kwatini wa rhuketela na nhlamba loko ku ri ku wa rhuketela na nhlamba u n'wi adjusta ka sweswo leswi until a za swi tshika mi hundzela mahlweni hi mukhuva walowo rirhandzu ri develop so a hi dyondzeni ku lehisa timbilu mani rirhandzu a swi olovi ku sungula relationship swi vava ngopfu vutisani hina ha swi tiva xikomba xi mi pfuni ku ya mahlweni mi ya u ya ka kahle u tiya